Пурне те сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире сирӗнпе Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Августӑн виҫҫӗмӗшӗнче Халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмне туса хурӗҫ. Кокелин картинисене ҫӗнетеҫҫӗ. Чӑваш Ене Украина реставраторӗсем килнӗ. Ҫӗрӗк чирӗ ҫук, анчах ҫӗрулмине нематода сиенлетет. Хӑш-пӗр ялта карантин зони туса хунӑ. Республикӑри шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Вӑрнар районӗнчи Калининӑри пӗлӳ ҫуртӗнче хӗрӳ ӗҫ пырать. Кунта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитсе курчӗ. Республикӑра вӗренӳ учрежденийӗсене модернизацилемелли программа пурнӑҫа кал-кал кӗрсе пырать. Хӑш шкулта мачча витеҫҫӗ, теприсенче чӳречесене улӑштараҫҫӗ. Кӗҫех вӗренӳ тапхӑрӗ пуҫланать. Унччен юсав ӗҫӗсене вӗҫлемешкӗн ӗлкӗрмелле. Модернизаци Калинина та ҫитнӗ. Юсамалли, йӗркене кӗртмелли кунта сахал мар. Шкулти йывӑҫран тунӑ чӳрече блокӗсем ҫӗрӗшсех кайнӑ пулнӑ. Классенчи пысӑк ҫурӑксене пула шартлама сивӗре ачасем ӗнтӗркенӗ. Халӗ пӗтӗмпех йӗркеленмелле. Калинина шкулӗ хыснаран пысӑк укҫа тивӗҫнӗ. 2011 ҫулта пире 600 пин укҫа пачӗҫ. Эпир унпа ҫав тери нумай ӗҫ тума пултартӑмӑр. Теплотрасса улӑштартӑмӑр, спортзалра урай улӑштартӑмӑр. Ҫав спортзал патӗнче ачасене валли душевойсем турӑмӑр. Вӑл питӗ пысӑк ӗҫ пулчӗ. 2012-мӗш ҫулта миллион тенкӗ панипе эпир каллех пысӑк ӗҫсем тума пултартӑмӑр. Пирӗн пӗтӗмпе шкулта 113 кантӑк. Шкул пирӗн 1973-мӗш ҫултанпа ӗҫлет ҫак шкул. Кантӑксене улӑштарманччӗ ӗнтӗ паллах. Калинино ялӗнчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулта вӗренекенсем час-часах тӗрлӗ олимпиадӑра малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑк кадетсем кунта вырӑнти ҫӑлтӑрсем шутланаҫҫӗ. Лайӑх вӗренмешкӗн кунта условисем ҫителӗклӗ. Пӗлтӗр ҫӗнӗ компьютерсем, ҫӗнӗ учебниксем, спорт инвентарӗ туяннӑ. Вӗрентекенсем вӗсемпе питӗ типтерлӗ усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Паха та илемлӗ кӗнекесемшӗн вара вӗсем каҫсах каяҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗрентекенсем шалу ӳстерессе те шанаҫҫӗ-ха. Пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш класс ачасемпе ӗҫлеме йывӑр теҫҫӗ. Кӑмӑлсем сирӗн Ун чух учитель пулсассӑн ӗҫе, значит, настроенипе килетӗр-и? Ҫак ӗҫ вӑл ҫав тери килӗшет. Мӗншӗн килӗшет? Мӗншӗн тесен кунта кашни кун ҫӗнӗлӗх, кашни кун ҫӗнӗ йӑлӑхтаракан ӗҫ мар. Кунӗн-ҫӗрӗн пӗр ӗҫпе ӗҫлеместӗн. Кӗтмен ҫӗрсем, кӗтменлӗхсем, хаваслӑ моментсем, ачасем савӑнни, ашшӗ-амӑш ҫапла килӗштерсе ҫураҫса пурӑнни мана питӗ килӗшет ҫапла. Малашне шкула пысӑк улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Ун ҫумӗнче хушма ҫурт ҫӗклесен ачасем валли спорт залӗ тата тепӗр сакӑр класс пулать. Ҫавӑн пекех кӑҫал Вӑрнарта кӗркуннеччен нумай хваттерлӗ ҫӗнӗ ҫурта туса пӗтермелле. Подрядчиксем хальхи вӑхӑтра коммуникацисене тӑваҫҫӗ, стенасене штукатуркӑпа витеҫҫӗ. Пур хваттере те энерги перекетлен хатӗрсемпе тивӗҫтерӗҫ. Унсӑр пуҫне поселокра тата тепӗр ҫӗнӗ ҫурт ҫӗклеме палӑртнӑ. Вӑл ашшӗ-амӑшсӗр тӑрса юлнӑ ачасем валли пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫак ҫуртсене вӑхӑтра туса пӗтерме хушрӗ. Вырӑнти влаҫ хваттер ҫӑраҫҫисене, унӑн хуҫисене кӗркуннех валеҫме сӑмах пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Августӑн виҫҫӗмӗшӗнче Раҫҫейри халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмне туса хурӗҫ. Вӑл мӗн ӗҫлӗ? Юхӑма кам кӗме пултарать? Кун пирки паян пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Июнӗн 12-мӗшӗнче Мускавра Раҫҫей халӑх фрончӗн съезчӗ иртнӗччӗ. Шӑпах унта Халӑх фрончӗ Раҫҫейшӗн юхӑм туса хума йышӑннӑ. Ларура регионсенче уйрӑмсене тума палӑртни те асӑннӑччӗ. Ҫак ӗҫе пур регионӑн та сентябрь уйӑхӗччен тумалла. Чӑваш Енре ку ӗҫ пуҫланнӑ ӗнтӗ. Йӗркелӳ комитетӗнче паян 15 ҫын. Юхӑма 18 ҫулти е аслӑрах кашни ҫын кӗме пултарать. Мӗншӗн хутшӑнмалла? Мӗншӗн тесен нумай ӗҫсем тумалла Раҫҫейре те, пирӗн республикӑра та. Ҫамрӑккисен те, ваттисен те ыйтусем пур, тӗллевӗсем пур. Ҫав тӗллевсене, ыйтусене пӗрле пуҫтарӑнса, пӗрле тивӗҫтермешкӗн. Уйрӑма туса хурас пирки августӑн виҫҫӗмӗшӗнче иртекен конференцире йышӑну тӑвӗҫ. Кунта уйрӑм сопредседательне, штабне, Ӗҫ тӑвакан комитетне тата ревизи комиссине суйлӗҫ. Пирӗн Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗ чӑваш пайӗ пулсассӑн ҫынсем уже пӗлеҫҫӗ, шта пымалла, хутшӑнмашкӑн заявленисене ӑҫта ҫырмалла, ыйтусемпе ӑҫта пымалла. Пирӗн мӗнле калас, ирӗк парсан пире регистраци хыҫҫӑн ҫынсемпе ӗҫлемешкӗн ӗҫсем каяҫҫӗ. Эпир ҫав регистраци хыҫҫӑн уже ӗҫлеме пултаратпӑр устав енӗпе. Халӑх фрончӗ ҫынсен вӑйӗпе чылай ыйтӑва татса пама тӑрӑшӗ. Май килмесен вара ӑна ҫӗршыв ертӳҫин шайне ҫитерӗҫ. Халӑх фрончӗн тӗп тӗллевӗ – халӑхпа влаҫ тытӑмне ҫыхӑнтарасси. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Чӑваш Ен тӑлӑх ачасене пулӑшмашкӑн пӗлтерӗшлӗ тепӗр утӑм турӗ. Ӗнер республика Пуҫлӑхӗ ҫӗнӗ указ кӑларса усрава илекенсене тивекен пӗрре паракан пособи виҫине 375 пин тенкӗ таран ӳстерме йышӑнчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пире Чӑваш Республикинче ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Вячеслав Рафисов каласа пачӗ. Вот ҫак указа килӗшӳллӗн малалла инвалид тӑлӑх ачасене илнӗ ҫемьесене 375 пин памалла пулать. Ҫак вӑя кӗрет пӗрремӗш августран, но куна вӑя кӗме малалла еще пирӗн республика законӗ тухмалла. Ну, раз республика пуҫлӑхӗ указ кӑларнӑ пулсан, ку указа килӗшӳллӗн законӗ тухатех. Ҫак указ хыҫҫӑн, ҫак хушма пулӑшу хыҫҫӑн инвалид ачасене илекенсем нумайланӗҫ-и ҫук-и? Эп шутлатӑп, нумайланаҫҫӗ тесе. Ку, наверное, укҫишӗ суммишӗн анчах мар. Эп шутлатӑп, пирӗн ҫынсен все-таки ачасем патне отношение, тӑлӑха юлнӑ ачасем патне, да, ашшӗ-амӑшӗсӗр юлнӑ ачасем патне, тем более инвалид ачасем патне, хӑйсен ҫав утрава илекен ҫемьесем хӑйсен чунне, туйӑмне туйса, эп шутлатӑп, малалла пирӗн обществӑра ҫемьене илекенсем нумайрах пулаҫҫӗ. Ун пек ачасене ҫемьене илекенсем нумайрах пулаҫҫӗ тесе шутлатӑп. Обязательно вӗсен ҫавӑн пек ҫемьесен шучӗ ҫитӗнет. А эпир хамӑр енчен асӑрхаса пыратпӑр, кам камӑн та камӑн прависем пӑсӑлнӑ пулсан ҫак прависене пурнӑҫлама пулӑшатпӑр. Ял хыпарӗсем. Республикӑра майӗпен вырмаҫӑсем вӑй илеҫҫӗ. Елчӗк районӗнче пӑрҫа вырма тухнӑ. Победа тата Рассвет хуҫалӑхсем ӑна 50 гектар ҫинчен пухса кӗртнӗ. Кӑҫалхи ӗҫҫи чӑваш хресченӗшӗн ҫӑмӑлах килмерӗ. Шӑрӑх ҫанталӑка пула хӑш-пӗр районта ял хуҫалӑх культурисем типсе ларчӗҫ. Типшар уйрӑмах республикӑн кӑнтӑр енче вырнаҫнӑ хуҫалӑхсене хур кӑтартрӗ. 2012 ҫулта кӗрхисене палӑртнинчен иккӗ-виҫҫӗмӗш пайне ҫеҫ акнӑ. Ҫавна май ҫуркунне тӗштырӑ лаптӑкне ӳстерме тивнӗ. Шӑрӑха пула ҫурхисен тухӑҫӗ вара питӗ иккӗленӳллӗ. Уйрӑмах Патӑрьел, Канаш, Комсомольски, Шӑмӑршӑ тата Елчӗк районсенче. Ҫав тӑрӑхсенче акса тата лартса хӑварнӑ культурӑсем ҫурхи нӳрӗкпе ҫеҫ вӑй илсе юлнӑ. Тинтерех ҫунӑ ҫумӑрсем те, шел, пӗтме пуҫланӑ тӗштырра ҫӑлаймӗҫ. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, шӑрӑха пула республика 17 пин тонна тӗштырӑ тата пӑрҫа культурӑсене 25-30 пин тонна ҫӗрулми ҫухатма пултарать. Республикӑн вунӑ районӗнче пин гектара яхӑн лаптӑк ҫинче шӑварса тӑрассине йӗркеленӗ. Ку, паллах, питӗ сахал. Мелиораци техникипе ытларах ҫӗрулми пуссинче тата купӑста ани ҫинче усӑ кураҫҫӗ. Усси пур. Куславкка районӗнчи Семенов фермер гектартан 430 центнер купӑста туса илет. Ир пулаканнине вӑл халех 4 гектар ҫинчен пуҫтарса кӗртнӗ. Елчӗк районӗнчи хӑш-пӗр хуҫалӑх пӑрҫасӑр пуҫне сӗлӗ те вырать. Ӗнерхи кун тӗлне ҫак паха культурӑна 10 гектар ҫинчен пухса илнӗ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе хресчен фермер хуҫалӑхӗсенче хӗрсех выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Ҫуркунне азот удобренийӗпе вӑхӑтра тата ҫителӗклӗ апатлантарнисен вӑл лайӑх ҫитӗннӗ. Республикӑра нумай ҫул ӳсекен курӑксене 90 пин гектара яхӑн ҫулнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан 18 пин гектар ытларах. Апла выльӑх-чӗрлӗхе ӑнӑҫлӑ хӗл каҫарма шанӑҫ пур-ха. Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗ Китай ҫӗрулминче бактери ҫӗрекӗ тупнӑ. Юлашки виҫӗ эрнере ҫак чирпе сиенленӗ ҫӗрулмин виҫӗ партине ҫӗршыва илсе кӗме чарнӑ. Пирӗн республикӑра ҫӗрӗк эрнӗ ҫӗрулми ҫук, анчах ку сыхлӑха ҫухатмаллине пӗлтермест. Америкӑра, Индонезире, Китайра, Африка, Европа ҫӗршывӗсенче ҫӗрӗк чирӗ экономикӑна пысӑк тӑкак кӳнӗ. Чирлӗ ҫӗрулми упранӑ чухне 40% таран пӗтме пултарать. Раҫҫее те чирлӗ пахча ҫимӗҫ килнӗ май ял хуҫалӑх надзорӗ Китая мерӑсем йышӑнма ыйтса ҫыру янӑ. Хальлӗхе хурав ҫук. Иккӗмӗш ҫӑкӑра кӳрсе килме те чарӑнман. Паллах, тӗрӗслев хыҫҫӑн кун пек ҫимӗҫе тӗп тӑваҫҫӗ. Чир пирӗн ҫӗре ерме пултарать, вӑрлӑхра, тӑпрара вӑрах упранать вӑл. Ял хуҫалӑх надзорӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, тӑрӑх, пирӗн патра ҫӗрӗк чирӗ ернӗ тӗслӗх пулман. Специалистсене урӑх амак канӑҫ памасть. Ҫӗрулми нематоди шар кӑтартнӑ лаптӑксен калӑпӑшӗ ӳсет. Паянхи кун тӗлне республикӑри 15 районта 6000 ытла пахчара чир пуррине палӑртнӑ. Сиенленнӗ лаптӑк 1300 гектар. Кӑҫал 105 тӗслӗх ҫирӗпленнӗ. Танлаштармашкӑн Удмуртире пӗр тӗслӗх. Телее хальлӗхе ял хуҫалӑх предприятийӗсенче нематода ҫук. Шӑмӑршӑ салинче тата Карапай Шӑмӑршӑра карантин пирки пӗлтернӗ. Кунтан ҫӗрулми илсе тухма чарнӑ. Чирлӗ лаптӑкра тухӑҫ 30%, хӑш-пӗр чухне 80% таран ҫухалать. Кун пек ҫӗрулмипе вӑрлӑх вырӑнне усӑ курма юрамасть. Нематода ан сарӑлтӑр тесен сиенленнӗ лаптӑкра ӗҫленӗ техникӑна, кӗреҫе-кӗреплене лайӑх ҫуса тасатмалла. Ҫӗрмен тислӗк хунӑран, пӗр вырӑнта темиҫе ҫул пӗр культура ҫитӗннӗрен нематода тата хӑвӑрт сарӑлать. Чире пӗтерес тесен пахчара виҫӗ ҫул ҫӗрулми лартмалла мар. Нематода лекнине вара пахчаҫимӗҫ аврипе ҫул ҫинчен пӗлме пулать. Вӑл тутӑх евӗр хӑмӑр пӑнчӑсемпе витӗнет, вырӑн-вырӑнпа авӑр вӑхӑт ҫитмесӗрех саралать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева. Июлӗн пӗрремӗшӗнчен коммуналлӑ пулӑшу хакӗсем ӳснӗ. Сивӗ тата вӗри шывшӑн вара ҫӗнӗлле тӳлеме пуҫлӑпӑр. Ку нумай хваттерлӗ ҫуртра мӗнле тытӑм пулнинчен килет. Хупӑ тата уҫӑ системӑсене тӳлев расна пулӗ. Уйрӑмлӑх пирки пире ҫуртри инспекцин ӗҫченӗсем каласа пачӗҫ. Уҫӑ тытӑмри ӑшӑ шыв ТЭЦран килет. Тепӗр майлӑ каласан хваттерти крансенчен пӳрте ӑшӑтмалли шыв юхать. Ӑна ҫынсем патне ҫитериччен хими мелӗпе тасатаҫҫӗ. Паллах, ку пӑрӑхсене тутӑхасран, шӑтасран, тулса ларасран упрать. Анчах та шыва ӗҫме юрамасть. Вӗри шыва ӑна ӗҫме хушмаҫҫӗ. Унпа только посудӑсем алӑ ҫума юрать, посуда, мӗнле каламалла, япала ҫума юрать и так далее. Ҫавӑн пирки ӗҫме хӑй кӑна вӑл ун пекки каймасть. Ӑна не рекомендуется. Сивӗ шыв вара уйрӑм пӑрӑх тӑрӑх килет. Ҫавӑнпа та апат пӗҫерме те, чей вӗретме те хӑрамалла мар. Хупӑ тытӑмри шыва вара пурӑнмалли ҫурт котельнинче ӑшӑтса хваттере ҫитереҫҫӗ. Ку системӑри шыв, вӗри сив шыв ӑшӑнать те, ку сив шыва ӗҫнӗ пекех вӗри шывне те ӗҫме юрать. Вӑл пӗтӗм, мӗнле каламалла, санитарлӑ требованисене пурне те отвечать тӑвать. Сирӗн ҫуртра мӗнле тытӑм пулнине управляющи компанире пӗлме пулать. Унсӑр пуҫне кун пирки квитанцири тариф тӑрӑх та тавҫӑрма пулать. Хупӑ тытӑм хваттерсенче пурӑнакансемшӗн йӳнӗрех кайса ларать. Схемӑна улӑштарма вара ытла тӑкаклӑ. Ӑна ҫурт проектне тунӑ чухне палӑртса хураҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Наци искусствин васкавлӑ пулӑшӑвӗ. Киевран Шупашкара килнӗ реставраторсем хӑйсем пирки ҫакӑн пек калаҫҫӗ. Вӗсем Алексей Кокелӗн ӗҫӗсене ҫӗнӗ сӑн кӗртеҫҫӗ. Алексей Кокелӗн Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче упранакан картинисем нумай вӑхӑт иртнипе шар кураҫҫӗ. Вӗсене кӗске вӑхӑтра ҫӗнетмелле, унсӑрӑн искусство хайлавӗсене пачах та ҫухатма пултаратпӑр-ҫке. Пӳлӗм алӑкне уҫнӑ-уҫманах сӑмсана сӑрӑ шӑрши пырса ҫапать. Кунта чӑваш халӑхӗн паллӑ ӳнерҫин Алексей Кокель ӳкерчӗкӗсем ҫӗнӗ сывлӑш илеҫҫӗ. Николай Титов профессор Киеври наци академин искусство хайлавӗсене ҫӗнетекен кафедра пуҫлӑхӗ пулса тӑрӑшать. Ку е вӑл картинӑна ҫӗнетнӗ саманта вӑл тухтӑр патне чиртен сывалма килнипе танлаштарать. Кашни пусман хӑйне евӗр истори. Вӗсемпе питӗ перекетлӗ пулмалла, тет профессор. Картинӑна ҫӗнетнӗ чухне кӗтмен йывӑрлӑхсем час-часах сиксе тухаҫҫӗ иккен. Калӑпӑр, пир тӑрӑхӗн хӗррисем ҫителӗксӗр пулаҫҫӗ. Вӗсен малтанхи калӑпӑшне тавӑрма ансат мар. Унсӑр пуҫне хӑй вӑхӑтӗнче Алексей Кокель пирӗн икӗ енне те ӳкернӗ. Ҫавӑнпа та маҫтӑрсене тата та йывӑртарах килет. Реставраторсен медицина пинцечӗсемпе, мамӑк ҫавӑрнӑ пӗчӗк патаксемпе, йӗпсемпе, шприцсемпе те усӑ курма тивет. Реставрацилени кӑна мар вӑл пулать, картинӑсене ҫӑлса хӑварни, вӗсен пурнӑҫне ҫӑлса хӑварни. Мӗншӗн тесен Европӑри паллӑ реставратор Николай Федорович Титов, вот халь вӗсем пирӗн барта ӗҫлеҫҫӗ, картинӑсене реставрацилеҫҫӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, картинӑсем тепӗр темиҫе ҫултан, пилӗк ҫултан вӗсем вилме пултарнӑ ҫак халь реставрацилекен картинӑсем. Ҫавӑнпа та эп ӗнтӗ каласа хӑварасшӑн, Киев реставраторӗсем Титов Николай Федорович профессорпа кунта килни вӑл пирӗншӗн ҫав тери пысӑк телей. Мӗншӗн тесен вӗсем пулмасан эпир ҫак картинӑсене упраса хӑвараймастӑмӑрччӗ хамӑр пулас ӑрусем валли. Шел те, пирӗн республикӑра реставраторсем ҫук. Украинӑран килнӗ хӑнасем хӑйсем пирки шӳтлесе наци искусствин васкавлӑ пулӑшӑвӗ теҫҫӗ. Ҫак ӗҫе вӗсем тӳлевсӗрех тӑваҫҫӗ. Ҫӗнелнӗ картинӑсем куракансем умне июлӗн 17-мӗшӗнче тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Татьяна Филатова, Андрей Спиридонов. Халӗ спорт хыпарӗсем. Паян Хусанти универсиадӑра спортӑн ҫичӗ тӗслӗ тупӑшӑвӗ пырать. Унта Чӑваш Ен спортсменӗ Кристина Савицкая та хутшӑнать. Пилӗк ӑмӑрту хыҫҫӑн Кристина пиллӗкмӗш. Финляндире вара ҫамрӑксем хушшинче Европа чемпионачӗ вӗҫленчӗ. Хӑвӑрт утассипе 20 ҫухрӑмлӑ дистанцире Светлана Васильева ылтӑн медале ҫӗнсе илнӗ. Чӑваш хӗрӗ пӗр сехете 30 минут та 7 секундра финиша чи малтан ҫитнӗ. Тепӗр ентеш Нина Охотникова финиша пиллӗккӗмӗш ҫитнӗ. Хисеплӗ ентешсем, эпӗ ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.